beste adamlar. Bugünkü çıkarılışımızı biz Yes Patriotlar çıkışından başlayıp jiberdik. Hayırlı kiş. Bugün 23 fevral kişili zatlarımızı beyrem bilen kutlayıbız. Eferin diye sigine kalaşışı Yes muzikantlarga, Yes rockerlarga. Şundan da kiş, tüzümlük, en mühimi, merhametlik sıfatların alğasırışı beyremge de 100 yıldan artıq iken. Mene şu sıfatlarga iye bulgan barlıq iratlarını, studiyedegi Usep kirişi yigitlerini, abızgılarını kutlayıbız. Hem tapşırıbızın da şılay original revişte başladık cemağın. Yaş patriotlarına rahmet eytip, biz onlarını uzatabız. Rockerlar şemine olayın. Çünkü hazır, ciddi silahşı bulaşaq, ololar bilen. Eyde, bir bişne. Eferin. Rifat, biz seni de selamlıyız, hayırlı kiş. Vakıtlı yürüsün, vakıtlı yürüsün. Güzel, senden başla bir şey beri gelişin ki, elgi Türküm'nin, like Türküm'nin ustazı ol sen. Prodüster de beytik, aşılaydı mı atılar bu ayakta? Sen balalarına, uz balalarına da, başka balalarına da bir kub patriotik jırlar üretken, tanılgan eni, tanılgan prodüser. Terbiyede vatanını yaratu, ul, nerseden başlanırga tiyeş seninşe? Ul gayleden kile, elbette. Mine hatırımda biz balaşaqta eteniler bilen gül sovet filmlerin koradık. Менім яратқан фильмдарым ол «Весна на Заречной улице», «Три тополя на Плющихе», «Офицеры», мәселен, фильмы. Әлбәттә, біз оны қорабыз тек, һәм шулық фильмдарын, киноны біз балаларға хәзер күрсәтәбез. Менімше, олар әйбәт мұхиттә үсергә тиешләр балалар. Әнші қабул итәләр ол фильмдарын? Бик әйбәт, қорайлар. Әлбәттә, біз оларыны теге мәгіз қорағыз деп түгел, өзіміз қорайбыз. Олар да бізге қушылып, бұл фильмдерді қорайлар. Енді мәселен, қоямын да специфия, қоямын да қохармандар, спайдермандар деп бос қатырмайлар мұзыңызға. Олар ондай фильмдерді қорайлар. Әлбетте, ол міне дұрыс болырға тиіс. Ондай фильмдер дұрыс бір замана білен бір дұлқында болырға керек, әлбетте. Лекін шуна да қарамастан, мәселен, менің студияға, өз студияма балалар келгенде, актерлық ұсталығын оқытам мен, һәм балаларға, һәм енді сахна тілі, вокал дәрістері де бізде бар. Мен олардан бірінші сұрау, міне жаңа бала келе екен, кімдерді білесің, нендей жыршыларын жаратасың? Міне мен ғұрырланып айта алам, менің балаларым мәселен Мүслім Мүгамаев, Ринат Ибрагимов жыршыларын білелер, Әлфия Абзаловаларын білелер, қой бір балалар қызғанышқа қоршы білмейлер. Мен оларды үйге ұзатып, мейтем, міне үйде бик тіке колонкаңыз бардыр, мейтем, міне шушы музыканы тыңлап қарағыз әлі, бір жыр миңа үйреніп келігіз, бұл жыршы турында білерге керек деп. Шуңа көре, менімше, міне... Араларында патриотик жырлар бар? Патриотик жырлар. Міне, мен мәселен, әйтем бит, ғырланып әйтем алам. Арслан енді біздің, ол бит енді Кремль сарайында жырлағанда, бізге шындай бәхет насып болды, біз Иосиф Давыдович Кобзон білен қолға қол тұтынышып, есенләшіп, біз оның білен тоныштық, һәм жырлар алдынан, сәхнеге шығар алдынан, Арслан енді Иосиф Давыдовичтен фатиха сұрады, ярыймы сіздің жырғызны башқарсам деп. Әлбетте, Арслан аны шит кіші деп қорамады оңа, оланы білейді, 4 яшына қорамастан оланы біліп, оның білен есенләшті. Менімше, ол нашар түгіл. Оларда әйбәт фундамент болырға тиеш. Әлбәттә, олар рокта тыңлайлар, өзегез көрдегіз. Олар рокны да беләләр, олар джазны да беләләр. Біз онды жырларын да тыңлайбыз. Әмі олар барыбір міне түрлі жырларын тыңларға тиешлер. Жырлар ғына түгіл, түрлі фильмдер, дұрыс спектакльдер қойырға тиешлер. Һәм әлбәттә, оларның дуслары міне гіл бола білән ілімтеде болырға керек, менімше. Рифатқа да сөз бергелі. Рифат, біздің ижатымызда бүгін туған елге қағылышлы әсәрләр туамы, мына бу патриотик темаға? Сен үзің мұрәжәғәт итәсіңме бу темаға? Әлбәттә, туған елі турында язмаған шағир булмый инде ул. Әгәр дә инде шағир юк дип әйтәсез. Юк, әлбәттә, туған елен яратмаған, туған жерен яратмаган кешенең күңелендә бәлки мөгаен шигырь дә тумый торгандыр. Һәм язучы да була алмыйдыр. Әлбәттә, һәрбер иҗат кешесе үзенең туған жерен, туған елен ярата. Без инде әлбәттә туыбыз, безнең Советлар Союзы иде, инде хәзер Россиядә яшәйбез, Татарстан бар, ватаныбыз менә. Шуңа күрә без әлбәттә бөтенсен дә буларны яратабыз. Әлбәттә, менә хәтта инде шундый хистә туа кашагында безнең бит әле илебез зур дип, хәтта Казахстаннар да, Кыргызстаннар да безнең туған ел шикелле бер яктан караганда. Туған еліңне ватаныңны ярату ул хис кенә түгел бит. Аңларга кирәк, чөнки без аны нигәдер хискә генә бәйлибез, ләкин бер шират тамында килә гамәл. Менә безнең кунагыбыз Миңнур, менә калса иң яхшы үрнәктер бу ишракта, чөнки күпләрдән аермалы буларак, күпләребездән дигәле.
үз туған ауылына қайтып, шунда ішлеуші қызмет қойышы егіт ол. Хәл бұқи ұқырға башта шахарға шығып кірсе де, Нұрсын қайтқан, хам, енді 19 ел дедің бұғай ма? Бұқайдан келген сенде мен Нұршушы хис. Мәшкіле ауыл ауылында, мәшкіле, сіз қорап барасыр, шынки ол енді қазір танылған блогер. Хайырлы кешілер, ин биринчи ул кишинин туугандоо конунда болууга тийиштүү болом мен нерселден келген. Экинчиден албетте эти-эниден, эти-эниден. Хам ауыл баласынын инде ул бир сүзсүз шул ауылда өсүп өскөн, ишип өскөн чишме суунан, табигаттан тура бара сени өскөшүнө шушу булумдарда күтүп-күтүп шундан келген хис ул ватан яратуу, ватан шунда туга деп айтам, ватанга махабат. Әйткенімше. Мен тәрбие дейсіз, тәрбие дейсіз, гүзел де айтты. Мен сен де айтасың, нәрсесің ол, мен нешік тәрбиеленесің ол. Нешік үйретірге балаларыңа, ватанны яратырға. Үйретірге керек түгіл, балалар, біз де шулай едік, балалар үйретіп болмай. Сен нешік тұтасың, олар шуны қарай. Мен біздің әти білен әни ауылда тігі өрінек ғайлы, өрінек әти әни болды біздің ішіңе түгіл. Ауыл халқы ішінде шуңа көре біз де шуны көріп өстік. Шынки көп кіші біздің әни ауыл советінде ішіледі әти бүгінгі күнге қадай 70 2 yaş timirşi invalid buluğa koramasında kulağı işitmişi yaşamı. O timirşi ama bunga güne kadar kilerler. Eti eni 60 yaşka kadar işledi. Şu anki bütün kişi bizge kildi, yerden sırap kildi. Eni eldeyte, oğlum sena kilsinler dey. Sena kilsinler, sen baratın ama sena kilsinler. Hem sen kişinin bir kaşında burma dey. İlfat, siz indi seyahat itirge yaratasız. Şitillerde de turup karadığız. Kurşu tağıl, kurke bulup күріне ола деп айтәләр бит инде. Шит илләрдә торганнан соң үзеңнең ватаныңа кире әйләнеп кайткач, гомумән ватаныңа әйләнеп кайтмаганда да, шит илдә булганда да, менә ватаның кадере нәрсәдә? Яхшы сорау, Рахман Бигзер. Мында әйткән нәрсә инде ватаныңа сөю ул минемчә шәйбердән тора. Тел, мәдәният һәм дин. Әгәр дә шунысы булса, димәк барысы да яхшы булачак. Ана сөте белән нәрсә кергән, sen onu taba almaysan birincikte. Şuna göre her vakitte şek-şek bulsun mu olanda barbar tuğanlarımla, dostlarımla bir oturup şey işi bulsun mu olanda barış onda hisler, alar seni vatanına kere tarta. Вот барып бірінші айылға бір үйге қайтып келесі келейін деп қой уақыт білесің ба шайтыр мұңларым отырасың ба келесі келе ме яйса қайтып яшисі келе ме шұны сұрап едім қайтып келесі келе аннары біраз заман өсе тұрғаш тіге мен бетінде 21-де кеттім де башта 6 ел Қытайда, анда соң Таиландта, Вьетнамда түрлі елдерде яшадым. Башта китесің де қызық бетінде ол. Яшағында жүресің, қарайсың, қызық. Тәжірибе алу. Тәжірибе аласың, енді 29-ларға тек үйленесі, тегісі, мұнсы өз ғайлыңны құрасы. Енді тілеймін мен башқа милет кішісі білен яшырға, есі татар қызына үйленерге тілеймін мен. Шындай зор сұраулар тек фундаменталь сұраулар туа башлағаш, енді бар жоқ үйге қайтарға керек деп фикір. Татар қызына үйленерге керек деп. Әлбетте. Татар қызына ғана үйленерге керек деп ойлайсың да, бәрібір кері қайтасың. Яры, бейрам шығарылсын, біз рекламадан соң давам етеріміз, бізден айырылмаңыз. Ватанпәрвәрлік деген хисіне біз негедір хаман тәрбие деген сөз аша болдырыға тырышабыз, деймі? Ол өзіннен өзі барлыққа келе ала ма, аны тәрбиелемесең де? Міне шушы сұрауны біз яшьлер білен тығыз ілімтеде болған Ілияс әфендіге берегелі. Сіз бетінде аларыны білесі, психологиясын көресіз, деймі? Міне бұл хис шыннан да аларға сіңдірілерге тиіш ме? Яйса башқа шит факторлар білен де барлыққа келе ала ма? Мен енді мына айтылған сөздерге келісем, көбісі білем, чөнки егер де енді тәрбие болмаса, үйдегі, ғайладағы тәрбие, андағы ғұрып ғадәтлер бойынша, андағы махаббат, ярату хистері білен тәрбиеленіп, сусы жерліктегі ғұрып ғадәтлер білен тәрбиеленіп, кіне барлыққа келе, хемалар үсе кіне бара, істеле бара. Мәктепте енді бұл күтучылар тәрбиелі бастай. Ең мәхемі мен айтыр едім, нечік тәрбиелерге ғына деп түгіл, ереті мақсатынан да түгіл, өзімнің кеслерім мә, өзімнің ұзған жолыма қарата айттасым келі. Ғымыр бұйы шул тәрбие әлішінде үшілігенге мен айтыр едім, әр бір кеші ұқытучы, әм анлары аның жәмгетке ұл тәрбиелені. Әмелекін дәулет көлеміндегі құйылған иліңні ярату тұрында тәрбие бар.
onsa da bizge. Eğer indi mine bu kişiki neden bulganı yakışı ittirip mine fundament dediler, şul vakitte yakışı ittirip kuyulgan bosa. Hem şekis bularak sine mümkünçilikler verip, yaratu mehabbet nigizinde terbiyeler. Üz ilinde şuluk her birimizge mümkünçilik birgen bosa, terbiye varlık kakile hem yaratu varlık kakile. Bu yaratu gümümen üz ilin turunda var. Biz eytemiz bir koydağına bulsak da koytabız deyip. Biz mine Kazan'da mesela üzümüzün tuğan yerlerine her vakit sağınıp kaytabız. Niçin degen soruğa? Çünkü anda bizim bolaçakta yakın kişilerimiz kalgan yakınlık. Çünkü ul yakınlık ne yakışılık ne bizge terbiyele birgenler. Nersedir bizim tartab etti o. Eğer sizin evet. Bolaçakka yaş ısmırlıkke, yaşlıkke kaytığa leylenip, ne siz o vakitte? Bizim yaşlıkke... Nindi filmler karadığız, ne, tuğan il bilen beyle, patriotik hisler uyatışı, vatanperverlik hisler mi? Bizden indi Sovyetler zamanında terbiye ve sturu kildi. O vakitte birbirine dost, tatu bulu, ilibiz birgine, grif kadetlerimiz bir kişili bulgan, ılına ılı itü, kişine kişi itü bulgan. İndi filmler alar bir küptü gülüydü, komedisi de var idi. Biz mine üskende, Rusça etkende, 4 tankisti sabaka bu herbi patriot terbiyeydi, bir kişilerdi. Çünkü terbiyenin gizinde varlık kekile varsa da, ilinini yaratı da. Bugün mine zır bilen başlandı, mine bu grif kadetlerinde üst mine şul balalarını kürgeç, bu terbiyenin gizinde varlık kekilgen. Mine ittiler medeniyeti bizini. Televizyonu, garip kadetleri bizini saklap şularını terbiyeli alabız iken kilesi boyun devam edecek. Hem de bizim ilk ülemen dağıtan bir kabaklarda mümkünçilik biri yemine şular yaratsınlar üz illerin. Üz iline hizmet etsinler, mümkünçilik tutsun alarga. Hem alar her vakitte de yaratacak. Mine şul indi patriotik terbiye bulanları. Barımızdan da tara. Mine vakigalarga tarih kuzuru aşa fikir yasavşı konağımız Halim Efendi'ye söz birisi kile. Mine şuşu ilin işin gırırlık tuvar işin bir şartlar da kerek. Nedi şartlar bulurga deyiş? Qaysı urunda tuva ul? İlin işin kişide gırırlık. Birinci şartta indi kişi uzun şuşu ilinin tulu ve kaletli bir grajdını ettirip histerege deyiş. Bu ünlü birinci şartta. Tarih kuzleginden qarağanda kişi birinci şartta uz tübüğünün tarihini bilirge deyiş. Ham uz ailesinin tarihini bilirge deyiş. Bizim babalarımız yukarıdan etmeyen bir jide babağını bildi. Bilmi? O bit babaylar isimlerini yatlağına tügül. O bina aile bilerimizde bulgan rivayetlerini tapşırıyım. Mine senin şuşundi baban şu bulgan değil mi? Bu baban тигиндей булган ниме мәсәлән бу бабаң мулла булган бу бабаң шундый сугышта катнашкан мәсәлән дип менә шундый әйберләрне әгәр дә кеше белә икән ниме ул җиде буын баба нәрсә бит ул бит димәк синең бабаларың 100 ел элек 200 ел элек 300 ел элек 400 ел элек шушы җирлектә яшәгәннәр һәм үскәннәр һәм әгәр дә кеше аны менә шулай аңлый икән ниме ул шушы җирне яратмыйча нинди җирне яратсын соң менә кабат тарихка мөрәҗәгать итсәк, име ватанпәрвәрлекнең күтәрелеш чыры соңгы 50 елда кайсы вакытта булды? Менә соңгы 50 елда. Соңгы 50 елда дип әйтсәк, 80-нче еллар ахыры. Менә мин шуны әйтер идем, име ни өчен? Чөнки нинди вакытлар ул? Әйе, чөнки менә килеп чыкты бит инде безнең ишекләр ачылды инде, име кешеләр ябылган мәгълүматлар ачылды, име кешеләр теге туры итеп сөйли башладылар тарих турында, теге бер күзлектән генә түгел, ә төрле яктан карый башладылар. Һәм шунда кешеләр инде күбрәк кызыксына башладылар. Гаилә тарихлары белән, җирлек тарихлар белән, гомумән ватан тарихлары белән, име ватан тарихы белән. Менә шунда тарихка карау иң зур күтәрелеш кичерде шул 80-нче еллар ахыры дип әйтегендә, һәм шунда ук менә шушы милләтпәрвәрлек, ватанпәрвәрлек хисләре кешеләрдә иң югары ноктага җитте дип уйлыйм мин үзем шәхсән. Рифат катага бер кат карыйм да, без ничектер әле шушы иҗат темасын ачып бетермәгәнбез кебек. Шуннан да шагыйрьнең үзенең шигырын искә төшерә. Шагыйрьнең шуны уйлап торды бугай инде баядан бирле. Шагыйрьнең бит беренче шигырьләре дә шул ук туган якка, туган авылына, Шишмә урманына карата мәхәббәт белән башлана. Менә хәзер инде шагыйрь булып җитлекәч, әле бу мәхәббәт хисеннән шигеннән уза, берникадәр калганнарга да сеңдерү, калганнарга да үрнәк булу җаваплылыгы киләдер. Син Рифат, менә шушындый шигырьләр язганда, шу җаваплылыкны тоясыңмы? Синең шигырьләрең аша калганнар да
түбегіне қарата махаббатын нығыта деген. Әлбетте, бұл әйберді тыясың. Бірінші ретте өзің енді нендейдер керек болсын үшін әлбетте жазырға ярамай. Туған ел турында да, туған жер турында да ғой мен. Мысалы, көңіліңе әңгір шықмай екен ол фикір. Сені міне шулай қосқанға көрегіне жазырға ярамай бірінші ретте. Ол көңілде болуға тиіс. Біздің енді әлбетте милли тәрбие, діни тәрбие де шул уақытта, шул уақытта елімізді жарату да ол жақсы тәрбиеленді. Һәм енді ол көңіліңде болған әйберіне басқаларға бере аласың екен, әлбетте сүйінесің. Енді нендейдер, міне нендейдер, мысалы, қошағанда нендейдер үпкелебілер нәрсе, ондай әйберлерді әлбетте онда шығарға тырышмайсың. Мысалы, қошағанда болады екен, түрлі мәселе, елге қарата да болуға мүмкін, ол таған кімге қарата, олар әлбетте біздің ешінің қалады еш. Шоңа көре бүтін мотор яқларына ғана берге тырышабыз, туған елге қарата, һәм мұғайын шылай мұхаббет тәрбиелене тұрғандыр ол. Рифат, көңіл түрінен шыққан бір шығар. Дүрт елі қына. Туған жеріме, сеңа қайттым әлі, сағынылған. Бұлыныңа шықтым кешқырын, мен яратам сені туған яғым, бик яратам деп қышқырдым. Кімдір бәлкі ішіткендір мені. Меңа жете өзің ішітсәң, туған жерім, тербелемін сенің көкке ілген яшыл бишікті. Иғылсам да бір тұрырмын әлі, бишігіңнен ғана түшірме. Мен жиһанның көкке іле тұрған йылдызлары туар түшінде. Міне бұл тәрбие негізінде міне сонда өзі біздің батырлар, өзі біздің биік шәкістер негізінде тәрбие беруге керек. Милли тәрбие де бола, еліміздің тәрбиесі де. Бүгін бик көп мүмкіншіліктер бар, бик көп біздің өзі біздің биік шәкістеріміз, әйтік батырларымыз бүгінгі сікінде міне солар негізінде біздің елде тәрбиені алып баруға керек. Шет тіл авторлары да бик әз қолдануға керек. Міне бит. Енді матур шигер барса да жазылып берген қысқа ғана айттырып. Менімше бик әйбәт хәзер мәктәпләрдә бит инде дәрес башланыр алдыннан гимннар җырлыйлар. Россия Федерациясының һәм Татарстан гимны менімшә бу бик әйбәт эш алып барыла. Мәктәп дигәнен остазлар, укытучылар или безгә мәхәббәтне ничек сиңдерә ала? Син үзең дә остаз. Менә мәсәлән гимннар оша, ул бик әйбәт. Балалар менә күптән түгел генә мин мәктәптә булдым бер зур чарада. Спорт оша, менә шуны әйтәсем килә. Дзюдо оша, мәсәлән, спорт бик әйбәт. Ул яктан да балаларны үстерә. Һәм менә балалар бер тулқында татарча да, русча да гимны беләләр. Субханалла, шулай ук Арслан менә зур чараларда гимны җырлавы сүзләрен без аның белән өйдә ятлап утырмадык, уланы белә яттан мәктәптә җырлыйлар. Бик әйбәт, субханалла. Татар эстрадасы йылдызлары арасында да ваттан пәрвәр артистлар бихисап, алар арасында Фирдус Тимаев та бар, һәм ул үз сәламнәрен һәм бәйрәм белән котлауларын безгә җибәрде. Әйдәгез, бергәләшеп карыйк. Хөрмәтле милләттәшләр, сезне ватанны саклау көне белән барыгызны да тәбрик итәсе килә. Мин үземнең туган илемне, туган җиремне, милләтемне бик нык яратам. Мин патриот егет. Каян киләсең ул ватанны ярату? Бишектән үк, тәрбиядән киләдер дип уйлыйм. Яратыгыз туган илегезне, яратыгыз туган җирегезне. Мин татар дип горурланып яшәгез. Үзенең туған илен, туған жерін яраткан кешегенә ул бәхетле кеше була. Ә мин бәхетле, сез дә бәхетле булыгыз. Тан бер кат сезне чын күңелдән бәйрәм белән. Аллага шөкер, Татарстаныбыз матур. Аллага шөкер, халык бездә бик әйбәт. Кунакчыл халык, киң күңелле халык, ярдәмчел халык. Егетләребез исән сау җиңене яулап кайтсын. Барыгызга да уңышлар телим. Исәнлек, саулык, без бергә булганда, бердән булганда гына бу җиңүне дә яуларбыз һәм милләт пәрвар булып, ватанны яратып яшәрбез бәйрәм белән. Фирдус чыннан да үз иленең патриоты һәм үз сүзен әйтергә курыкмый торган кеше, бу хөрмәт уята. Ә без ватан турында сөйләшү безне дәвам итәбез. Ватан дигәч безнең күз алдына битне менә без аны яхшы хәтерлибез безгә әле ул. Бөек Ватан сугышы исә килеп төшә. Безнең халыкта әйтләр бит, киләчәк үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип. Шуңа күрә мин менә хәзер активный дип әйтәсем килә, музейный экспонатлар җыю белән шөгыльләнә башладым. Минем алар... Папахада шундый экспонат бар. Әлбәттә. Алар минем күп төрле, аның бер юнәлеше нәкъ менә Бөек Ватан сугышына багышланган. Балага бит аны сөйләп кенә уларны кермий алган кызыксынмый. Менә шушы киемнәрене киеп, безнең бабайлар сугышкан. Шушы һәр экспонатны, оригинал экспонатны, копия түгел, һәр балага күрсәтеп, музейдагы кебек пиала шаган түгел, тоттырып карап сөйләсәң, ул
Бүтүнө экинчи кадалы билесин. Тагына файдаланабыз. Эй гүзел, мен адресисин бар. Рок төркүмү турунда гана айтасым келе бир эки сөз. Мен ушу рок төркүмү, ал инде Рустам хам Гүлсине Яхиндар төркүмү, алар жетекчилер. Мен инде эни буларак, хам эзгине продюсер да буларак ушу төркүмүн. Мен аларга репертуарга келгенде, биз аларга түрлү жырлар тагдим этебиз. Эмме мен бул жырларны жырлаганда, алар бир да жок, анда жыр жырламайбыз деп айтмайлар. Алар аны рахаттанып жырлайлар. Мен бул жыр мисалан Татарстанда бик танылган жыр. Яратып алар анын үчүн, алар үчүн жазылган жер ул. Шуңа күрә репертуарны да сойлап балаларга өйрәтергә кирәк. Минемчә, менә бер замана белән бер дулкында гына бару түгел. Илебезнең киләчәге якты булсын өчен һәр беребез нәрсә эшләргә тиеш. Мин инде шәхсән үземнең урынымда, һәм үземнең тирәмдә, үземнең мөмкинчелекләремне һәм шәхси үрнәк нигезендә илнең бүгенге сәясәтенә карата да аның экономик кешелегенә карата да мин җиткерәгә тиеш бүгенге балаларга һәм илебезне яратып, киләчәктә шул илдә матур иттереп яшәп алга барырга. Алга барырга шул. Мин уйлавымча, һәрбер кеше ул гаделлеккә тырышырга тиеш. Менә гадел булыргамы? Менә монда Бөек Ватан сугышы турында әйттек, әмма безнең бабаларыбыз башка сугышларда да катнашкан. Мәсәлән, беренче бөтен дөнья сугышы, анда үз вакытында гасыр башында миллионнан артык төрки татарлар җәлеп ителгән, әмма совет заманына килгәч ул сугыш тишеп тиге империалистик сугыш дип онтылган, әмма аны менә олы буын вәкилләре хәтерлиләр, һәр авылда бар иде беренче бөтен дөнья сугыш ветераннары, рус-япон сугыш ветераннары һәм совет заманында аларга игътибар булмады. Бу бит инде гаделсезлек, ул кешеләр бит инде ватан саклауга дип шул сугышка бардылар, мәсәлән, әмма менә шушы гаделлекне торгызу өчен менә без шәхсән тарих институтында зур программа булдырдык. Татарлар ватан хезмәтендә, татарлар ватанны саклауда дигән программа һәм шунда менә татарларның башка сугышларда катнашуларын, батырлыкларын алар күп, алар күренеп тора. Менә без архив эшләреннән аларны табып торабыз. Әмма татар халкы ул батыр халык, һәр вакытта да шулай булган. Ул сугышчы халык һәм ватанны саклауда бер кайчан да артка чигенмәгән, артка бармаган, һәр вакыт алга барган ватан дип гомерләрен биргәннәр. Менә ләкин гаделлек кирәк, менә шу гаделлекне торгызырга тырышабыз. Мөгаен менә бу нуктада без бүгенге тапшыруыбызны тәмамларбыз да. Сезгә бик зур рәхмәт. Әкешле затларыбыз барыгызга да карап әйтәм инде. Илебезне ғайләләребезнең ышанышлы таянышы булсын иде. Күчле зат ул билгеле булганча, күчле, мәрхәмәтле, куркусыз һәм менә гадел. Бик дөрес әйттегез, шушы ноктада тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән.